O sikang bagwi na borok tinjon na leader bagwi. Gate se tala lagai se je. Ni regani rang maya. Oro chwng 3 mas choli tongo, chwng regani rang maya. Secretary saimaya hinwi sao. Rega master bo saimaya hinwi sao. Borok tam khai kam tang rw. Bongni wngko o leader rok chwngno. Bwswk din ni tangmani norok obo maya? Bwswk din ni? 12 din tongo, baksa 6 din tongo. Baksa tangmani wngko 17 din rang maya ni. Maya kwbangma se tongo. Rang maya mang se. Oro 6 din, oro 6 din, 17 din moton rang maya ani wngko regani. Buini joto no habai habya. Saimiya, secretary bo saimiya ni sao. Chwng rang no bahai khe manai. Aswk busi kwtwi rogo chwng rega tangwi. Lengwi tangmani? Borok habo chwngno kom rwya hwnkhe. Secretary saimiya. Secretary rok sao. Ri tang khe 12 ni khe phainai bosor ni sini samung kom chaya da. Kom thangnai ta. Abo hai khe bahai nai hino. Borok advance aptiki sai tongo. Tabo no 6 din tang khe 12 din rang hap rinai khe chini 6 din ba bisi hap thangya da. Phainai bosor ni. 6 din kam komi kha ta. Hwnkhe chini 6 din komi thanai. Hwnkhe 12 din tangjak hwnkhe bo 12 din komi thanai bini. Abo hai thangya diba. Tak kwtalo. Tak kwtalo chengjak pho. Agini balance se borok sui tong khe tabuk ni. না, আমরা ব্যক্তিগত বার করে কাম করছে। না, আমরা ইচ্ছা মতো এখানে গিয়ে মাটি কাটছে। এ কত কোন চাই আপনি? Oboya. Oboya ya. Borok kok sao, 2 din dhore. 2 din dhore kok sao. Ponchayat kormi rok sakana. Sao rega master bo maisa mani kok sade hinwi sao. Toma kok abo. Chwng tongo mani o, bom mani o tongo, chwng sa chwng ya ko. Chwng khe chwng chakra wari chai tongo. Borok borok thangwi khe. Chwng to bong dino kunu khe ang se karon tini tala ri o chwng. Acha, uran tai on ke rok jate ni abo Abon tini rang ri tong ne. Maya sa ko ni tini ya chwng samung tangmaya. Acha moi. Acha moi, khwnagari, khwnagari, khwnagari. Do. বর্তমানে 3 মাস চলতেছে। হ্যাঁ। 3 মাস চলছে। আচ্ছা, শুনেন, আপনারা যে ফার্স্ট এই কাজটাতে যে এই ঝামেলা হইছে, হ্যাঁ। ফার্স্ট কত তারিখ আমরা জানি কোন তো? 1 তারিখ। 1 তারিখ তাহলে ফাল্গুন 1 তারিখ হলে না, না, ফাল্গুন না, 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 না। এই পঞ্চায়েত জানাইছি, আমরা কি জানাই? আমরা তো পঞ্চায়েত অফিসে করতেছে। পঞ্চায়েত যখন কাজ করছে, পঞ্চায়েত 20-21 ni je project tongmani abo wngkha 618 mendis, hwnkhe 615 mendis already kam khai paikha, abo chwng ghosona khaikha, oro tei kam wngliya, chini mendis kwrwikha. Hwnkhe chini ojana sorte chwngno janaiyaui parani leader rok, kisu leader tongnai rok, borok saka je omo o pukhri output phaiya, aboni bagwi teisa khai nangnai. O pukhri je malik, je kheto rwnai, bo saka, "Norokno pukhri khai rwdi hwnmani, norok pukhri buliya, abar kheto buliya, ang tabuk tang khainai o bai." Hwnkhe borok bo tang khaikha, teisa labour no samung khaidi hwnwi dai rwkha. Hakhe samung wngkha, abar tei chwngno borok janokliya, chwng goto 1 tarigo, May ni 1 tarigo saimano borok payment maya hinwi phai. Hakhe leader rok chwngno kunu janokya, hwnkhe chini aro bo mendis kwrwikha, chwng mendis kwrwikha hinwi chwng stop khai rikha, samung stop khai rikha, hakhe borok dagi samung khaimani chwng abo saimanya, ebong borok noto sikar bo khaikha, chwng borokno ponchayat no janokyaui no chwng borokno samung khai rikha. Khai rimani karon hwnkhe o pukhri wngsukya hinwi, pukhri wngsukna hinwi borok khai rikha ta. Mung le tamo o leader songni? Ha? Sabo o mung. Je leader songni mung tamo tamo? Sabo. Somit Debbarma bai Hiron Debbarma. Tabuk norok je o problem no solve khlainani bagwi tamo lukurokno bomtwi sai tong norok? Chwng problem solve khaina bagwi jehetu chini officially hwnkhe rule kwrwikha abo. Chwng bono raknani jehetu chwng sai maya khe ba. Hwnkhe to phano borok to labour ble, borok to kam tangmani kosto khe kam tangkha, borok to rang mana nangnai. Hwnkhe abono block kortripokho rok phaikha, borokno solution khaina hinwi, borokno rang rwnai, mane policy maker e borokno rang kusugwi rwnai. Abo hai khe borok. Tai o jaga bobo ward ni koijona hai rok borok rang maya abo? Chini oro tongmani 38. 38 jona. Bwswk bwswk din nokni maya? Baksa tongo 6 din, baksa tongo 12 din. Nini bumung khe tamo kha? Bumung tamo? Ha? Bumung tamo kha? Kami? Nini bumung khe tamo kha? Ani bumung Ranjan Debbarma. Odoni secretary. Poschim Bakla Panchayat secretary. Omo actually hwnkhe bo je rega samung kharimani bigoto thani bosoro chini je aino tongmani chwng kharikha, oboni ainni bade borok leader rok nini bektigoto je chwngno kuno without information sarno borok samung kharikha public no twinai. Chwng office o kuno omoni borok kuno information rwphaiya. Hwnkhe sejak borok rang maya wngwi balokjagwi office o phai romphai chwngno tabuk. Tak norok o leader rokni tei tamo action nanai? Borok norok je officially samung khlai tini, nong officially samung no borok mani yawi borok bade khlai ri paikha. Tak norok borok ni oro legal action bomtwi khe nanai norok? Legal action abo actually abo chini high authority tongo, chini head office tongo, high officer tongo, borok no ja khainai borok khainai cha. Chwng chini duty chwng sai jano rwbai kha. Abo borok high authority borok tamo porokhep na abo bongni pore depend khainai. Tabuk norokni lukurokno le norok bomtwi kok phirokmung rikha? Abo bo borokno phainai block theke je phainai borokno sainai borokno tam mane songsarni lamano kok sai rohorkha je borokno tamno sa? Je bokiya payment tongmani abo bebosta khai rwnangnai hinwi borok to salangno tabuk. Bumtwi ta. Chwng already tabuk kwtal chairman sir, bo BDO sir bai kok saka. Tai ang bo BDO sir je saino hwnmani omtwi kheno chwng oro, oroni protinidhi rok bai bo malaikha, tai jonosadharon bai bo malaikha, bongni je problem tongmani borok obono gosi naka je chwng 10-12 din ni bising bongni payment manani bagwi chwng borokno asas rwkha, borok obono twino hamjagwi borok tini. Hwnkhe oroni rega master tai secretary to sao je officially je samung pai thangjakno leader rok samung tang rw hwnwi. Hwnkhe a leader rok tei norok bomtwi legal action kunu mungsa swngna. Obo to ang tini se 12:30 somoi saimano block o thangwi, kintu borok saima kwrwi block o BDO sir tini je chwngno sama mote BDO sir saimaya, ani extension madam saimaya, haikhe chwng oro tini chikon tei alap khaiwi o jaga BDO sir phaimaya bini arka program tongwi ano rwi nohoka obo salainani bagwi. Obo wngkha. Tamo lukurok khe kutung ya khumaya sa hinwi tabo. Obo wngliya, emne chwng salaikha. Koyekjon bai borok bujugwi borok nongkhornai.